Lub xyoo no peb kuj tuaj nyob tas tseem tuaj mab qus tuaj noj kub no, yuav nqaij npuas thiab yuav ub yuav no tuaj nyob tas no tuaj ci noj. Tshuav ib co yau thiab pais tua noog ces peb los ci no tos lawm. Dab rhuv xwb yog li. Ci sab hlwb tau dua li. Sab hlwb los? Sab tawv tawv kuj hnyiab lawm. Cia lawv ib co pais tua noog tas cia Leem yog tus ci nqaij li yom. Lawv ntsia yus twb poj niam xwb, lawv cov yus tub mus tag, tseg yus nrog cov poj niam nyob. Tu siab dhau. Tuaj ib zaug tsis cia yus mus tua noog li. Kav liam, ib chim yus mam pais. Ntxim qab xwb, peb tsis tau noj tshais li. Tsis muaj zog. Cov no muab ci ci kuj yuam siab thiab, twb yog dab rhuv ntxim qab. Tshuav ib co ntses, ci cov nqaij no tag ci ntses. Cov ntsuag nyuam qhuav muab ci tau, noj tau lawm cov ntsuag. Ci tau siav lawm ces yuav muab cov ntses coj los ci, txog tam no peb tsis tau noj li. Twb tsawg moos sim no. Liaj ci tau. Muab daim ntxais tshem ntawm hav, muab tshem ntawm hav. Tau xwb las. Qhov siav no tsis txawj ua, ua tau qhov no ua luaj. Mas ces tib ntsis cov dab rhuv xwb. Tos lawv cov mus tua noog los txog noj xwb. Koj suav tej daim ces ntsis ces tau noj hab. No tuaj tsis tau noj tshais, tuaj noj su. Tshais kawg. Tag kis no zoo qhov kuv noj mov ua ntej, noj mov me. Tag kis no koj twb noj mov los? Suav tej daim kom ua nraim thiaj qab na, txhob txhoov daim ua tus twg na. Ua nraim kawg. Kab tsoom no mas tsis ntse li. Tsis ntse. Ib ntim txhua daim tawv thiab, muab luas luas no tas txhua daim tawv thiab. Tawv tawv ib si lawm. Txhua daim tawv no na, tawv kawg na. Ntxim qab kawg, tua kua txob kom ntsim thiab, tseem nqa tus los dov tuaj. Tsav ci ntses, kuv muab ntses ci ci tau, eb los txog kuv yuav kab eb ci, eb mas tsis xav luag, peb tua noog los txog, rov mas los ci ntses thiab. Ua rau eb mas chim xu, ci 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 siav thiab yom, txiv daj daj thiab. Tshuav ib co thiab ib co nyob hauv no, cov no tus xov ci. Thaum nkawd nyuam qhuav pais tua tau noog los ib tug dej loj nram thoob ntawd, ob tug noog dub nyob hauv. Tsam lawv, pab thaub lawv, pab thaub lawv qaum qaub no thiab. Ui, eb ho pem txhij eb no koj ne, muab mus npaum rov qab muab txog ua yam nyuam yaus. Laj siab plaws thiab yom. Nyob tom tsev mas tsis tshwm zoo li no, yog paub zoo li no mas caum kev tuaj ntws. Tus kua txob ntxim qab tiag cov qaub no. Qab xwb xwb li. Twb yog kua txob mas dub nciab ntsia twb yog qab xwb. Cov no yog cov nqaij tas kuv ci. Tau peb phaj, tau peb lub tais. Ho ntawm no yog lub dib, dib yau phua. Tsis tshua siav yom, no yom. Tshuav liab. Lub tsam nkaus eb ci nkaus yuav siav lawm. Yog dub tsam no. Eb muag siav. Tsam no ntses yuav siav lawm. Eb los kuj tig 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 tib pliag no ntses kuj yuav siav li. Nws paim os. Nws kub kub ces nws paim. Nej phais ne yom, wb tsis phais ne yom. Tsis muaj mob, tsis muaj qhov naj no. Ej, cov kub hnyiab pem koj na. Hais qhov naj ntau, hais qhov naj ntau YouTube tuag lawm. Nqa phiab, nqa phiab rau ej. Xyov no ej kuj ci ci siav thiab. Tau peb plaub tug no, thiab tshuav ob tug no, thiab tshuav ib co tod. Ho cov pem no lawm ces noj noj qaub, cov tau qaub lawm. Yim tas tas li. Tsis qab, tsis paub ntsim ntsim xwb. Tam sim no tab tom los rau mov noj, noj su. Cas tab koj tsis yog mov nplaum yom, tseem yog mov txuaj thiab. Cov no yog ntses. Nyias nqa nyias yam li. Tau mov no mas peb cov ko taw mas sim neej no thiaj txawj dawb lawm. Cov khaub poob ntias tuav. Tshaib plab dhau. No lauj, tshaib plab dhau. Kuv twb tshaib plab thiab kuv noj lauj. Kuv twb tau zog li lauj. Cov ci noog los tseem ci. Los na, ces tshaib plab peb noj mov lawm. Koj noj tom hav fab no mas qab heev. Hav su no mas noj mov mas qab kawg. Lub hav zoov no noj mov qab heev os. Mas yog kab no quaj na, piv tau tias noj mov tas yuav mus luaj teb. Tim no peb noj tsawg moos a? 2 moos tej no ces no. Noj mov tas mus luaj teb qhov twg. Noj tas nyob tua noog ces 6 moos tsev hos. Na, ces peb noj mov tso, mam li thaij dua. Tshaib plab tas zog li os peb na. Tshav no peb kuj noj tshais tas peb kuj los pw thiab, nrog ej pw tub muaj txiv. Tom no yog phoj Thob nkawd, phoj Thob nkawd pw tod. Pw ib co tsaug tsaug zog. Los tshais tag yog pw, pw kom plab nqig, ces pw kom plab nqig ib pliag pem tua noog. No peb npaj khoom pem tsev lauj. Twb noj su nyob ib hnub no ces yuav pem tsev na. Cov zaub mov tseem tshuav ntau kawg thiab yom. Noj tiag. Npaj khoom, nqaij npuas los tshuav ntau, nqaij ntses tshuav. Tus noog puag ta nej noj los? Tus dej a. Muab hnab yas ntim, tsis muaj hnab yas los. Muab ntim kiag lub tais. Tsis muaj hnab yas ces ntim lub tais. Tus dej twb tsis tau noj. Qaub no tsis muaj neeg noj li. Noj tsis tau li os peb. Ntsim dhau. Kuv tseem nyob nrad liaj tiam sis tuaj cia tod li sib tshwm tau. Ib tug tshwm los hauv phab peb. Khoom ces peb yuav mus tsev xwb. Sim no ces peb npaj khoom peb mus tsev lawm xwb os. Ib hnub no tuaj saum tsheb pem tsev xwb. Peb nqa dej ntau sim peb siv tsis tas na. Ces ua tsaug nej txhua tus na. Li no xwb os. Tsam ces kuv npaj mus tua noog thiab, twb xav tias yuav pem tsev tiam sis mus tsev los tsheb tsis txaus, mus tua noog los tsheb tsis txaus, ces ua siab mus tua noog los sib txiv. Npau taws siab lug, mus tsev los tsis kam thiab, mus tua noog los tsheb tsis tig. Kuv yog kwv tsis qhuab cai na. Nplov nplov no tiag. Tab sis kuv tsis kam nyob. Ntxim pob tsuas ib teg ces nyob nram qab tsev. Cov tej kev ntau loj li. Yog kuv twb hais kom txhob tuaj. Cov kev tua noog, kev tua nram fab npua. Tsam tua noog poob, ej nqis. Seb yog tuaj mus tho tiag tiag, yog nkag nrad. Yog pas dej no tob tob yog nqi qhov no nrad. Tsis pom yog, yog nqi qhov no nrad pas ntses tshwm tid. Saib yog yuav cas yog thiaj ntse tau cov laj kab tiag. Qhov me me. Cas ho tsis nkag qhov lauj. Tawb ces nws ntsia qhov no tawb saud ces. Ib qho tau ub loj kawg ntsia na. Ib los. Npaj cev phom no, npaj cev phom los tua pleg pleg ho. Yuav rau qhov muag. Cov tiag thaub los thoj nce tom lawv niag rooj vag lawm. Los. Raug ceg. Ceg lawm. Ceg puab mus rau sab qhov quav pem no. Sab tiag, tsis luag dig kiag. Cov no thiab cov hoob mas siab nyob nrad. Tsis tso lawm, tsis tso li. Tsam no pab no los tua tus, tua dab tsi tsis paub los nyob puag pem no. Nti pem. Tsis tso li. Xiam. Ib tug qus, thiab ob tug noog dub thiab tus nyuam noog av. Ua plaub tug tag plam ob tug noog twg yuag thiab plam ob tug. Lawv cov no cia seb ib chim los yog tag kis nkawd puas tuaj tua ntxiv. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tam sim no peb kuj tua noog los txog lawm. Peb kuj los dob noog, ej kuj los dob noog, ces ib chim ces muab coj los kib noj. Ces kuj ua tsaug ntau ntau rau cov saib sawv daws txhua leej txhua tus. Ua tsaug nej pab txhawb nqa, ua tsaug txhua txhua tus. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam coj saib rau tom ntej, kuv mam coj nej saib rau tom ntej seb yuav zoo li cas. Tom ntej no tsis tau thaij kiv lawm ces hnub no peb pais nyob tom hav zoov peb noj hav zoov. Peb coj no peb noj tom hav zoov ces thaum tav su ces peb kuj pais tua noog yom. Ces tua noog los tau mus no tus, tib tau peb xob mus plaub xob mus tau mus no tus. Caij tsheb tua tsis yog pais zov, caij tsheb tua ces tau mus no tus. Nplog ib xav luag li. Hais lus mas hais ntev tshaj plaws mas. Ua tsaug ntau.